Di azv ku penshonadonan ta paga. Nos ta bai traha pa den aña binti 26 redusié òf purba di kit'é kompletamente. Nos ta duna nos hendenan un oumento di penshun, nos ta bai kita un peso di azv ku tin ariba nos penshonadonan te ku entrada di 30 mil atrobe, mi ta bisa, pasobra idea ta pa yuda esnan di ménos rekurso promé I e otro tema importante ta ku e pakete di remedi ku nos ta bai na kompletá, e ta praktikamente kompleto loke ta ta i nos ta bai reuní den e dianan aki ku AZV pa por kubri eseinan tambe. Esaki ta un kompromiso ku avp a hasi, ku mi persona a hasi, pero mi tin ku bisa tambe ku e ta wòrdu sostení kompletamente pa henter e gabinete avp Futuro. P'esei laga nos duna un aplauso tambe na henter e gabinete avp Futuro. Resientemente Minister di Salud Publico Mervin Wyatt Ras a hasi un bishita di trabou na Fundacion pa esnan cu problema di oido y habla. Durante e bishita e mandatario ricibi un recorido di e facilidad como tambe un splicacion di e maneho diario di e Fundacion FEPO. Awe nos ta di bishita na FEPO y nos a haya ricibi of nos a ser ricibi door di e directiva y tambe esun cu ta encarga cu e maneho y nos a por a bishita e diferente profesionalnan trahando akinan y e ta tog remarcabel cu nan tin shen bo ta bisa shen cliente cu ta muchanan cu ta bin cerca FEPO nan ta worde manda di tur Diferente instancia, laga nos bisa di dokternan, pero tambe di skol of mayornan ta acudi cerca FEIPO y manera cu nos por comprende e ta hopi importante pa tin un acogida, enseñansa tambe pa e muchanan cu tin dificultad di oido y mi ta kere cu esey tambe ta e Pa di nos banda tambe nos ta konsiderá esaki importante ku tin e enseñansa i tambe ku ta inkluí, dus ku nos tin un enseñansa inklusivo, no? Tambe pa muchanan ku tin difikultat di oido i nan ta hayando barios kasonan di tos, na manera nos splika e e kasonan ku tin e muchanan tin no solamente problema ku oido pero tambe ku problema ku abla, nan taalontwikkeling, dus desaroyo di idioma. Nan tin problema kuné i esakinan ta muchanan ku tòg ta un challenge pa asina nan por duna e mihó akohida na nan. Dus e ta bunita kon nan a duna e presentashon i tambe nan a duna nos un dokumento unda ku nan ta deseá tambe ku òf ta tres padilanti ku muchanan tin derecho ariba enseñansa op maat, riba medida, dus den sentido ku ta tene kuenta ku e lokual ku e muchanan aki tin ku ta eksperensiá. Y en todo caso nos a scucha nan y nos ta spera tambe cu nos por keda den comunicacion cu nan y caminda cu nos ta sostene tambe locual cu nan ta haciendo y cu nan ta un organisacion cu pa hopi aña caba ta brinda e ayuda y servicio tambe na no solamente muchanan pero mayornan tambe cu tin e cu tin un yu cu tin e dificultad di oido. Esey ta hopi importante y pa asina nan keda hasi e bon trabou ku nan ta bin hasiendo durante e añanan ku a surgi. I ora nos bolbe no tin mucho claridad pa loke ta trata e arbeidsmarkttoets. Tambe Aruba sali perhudica pa motibo di e confusion di Hulanda pa loke ta trata e debe nacional. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e. Tur man al aire, Setar semper creando deporte y enseñanza, Setar aportando cultura p'e futuro, Setar conservando isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Long ago, this island was unknown. Then, people came. They found soft white sand and healing water. And they knew it was special. A place to be cherished, protected. So they gave it their love. And in return, the island gave them a home, a place to grow and be happy. And because it was in their nature, they invited others to explore its beauty, to bask in its joy and soak in its majesty. The grandi and the chiquito. Many people have fallen in love with this island, and when you embrace its warm nature, endless sunshine, and generous people, every bit of this island loves you back. And that is a feeling. Unlike anything else. Bon dia. Durante un konferensia di prensa, Minister di Labor Wendrick Cecilia a indiká ku a instituí un kambio di maneho na momento di pidi un permiso laboral na DPL, ku awor lo ta den man di e departamento di Dimas. Minister Cecilia ta splika mas di e desishon ku a tuma resientemente. Temporariamente e beleidsinstructie a wordo anuncia dia 24 di april. Esaki ta nifica cu tur procesonan, cu tur peticionnan pa un permiso cu autorisacion pa eherce labor lo wordo encamina y procesa a traves di Dimas y no mester pasa mas a traves di e arbeidsmarkttoets di DPL. Esaki ta e beleidsinstructie cu a wordo emiti pa gobierno di Aruba y nos ta comprende cu esaki por causa diferente preocupacionnan, pero esaki ta un necesidad y un for di punto di bista di maneho un solucion a corto plazo pa por atende cu e problematica aki, e reto laboral aki cu ta cu ta cu ta biba sigur cerca esnan cu ta cu ta forma parti di e sector di nos mercado laboral y pa es motibo esey ta hustifica e desishon ku nos a tuma i esaki no ta nifiká pa ku e departamento mes. Siman pasá djabièrnè nos tabata tin un reunion kinan na Kokolishi na bestuurskantoor. Nos a sinta ku e representantenan di DPL, nos a sinta ku sindikato sepa, topa, shop steward tambe tabata presente, algun empleado di DPL tabata presente pasobra nos ta komprondé ku esaki por krea sierto insertidumbre i inkietut i nos a ofresé nan trankilidat Ku e liña di maneho aki no ta enfoká ariba adaptá, bo por bisa, e embergadura di e departamento ke ta bai keda eliminá, ku nan mester tin preokupashon ku nan seguridat finansiero ta na peligro, pasobra esaki no ta e kaso. Simplemente nos a disidí ku temporariamente nos ta bai posponé e aplikashon di e arbeidsmarkttoets. Esaki tin di aber ku un nesesidat i un reto laboral ku nos pais ta enfrentá i pa garantisá agilidat i efisiensia den e prosedura, nos a disidí ku tur petishon ta wòrdu kanalisá atrabes di Dimas i mas importante ta ningun persona mester teme pasobra su trabou i su pan ta na peliger i sigur nos di gobièrnu no ta e tiponan òf no ta sostené ningun akshon ku lo kousa ku e seguridat finansiero sigur di nos hendenan ku ta den partamento den den departamento lo ta na peliger i mi ta kere ku esaki nos ta duna e e trankilidat tambe na komunidat di Aruba na e departamento i nos mester menshoná tambe ku ya kaba den e gobièrnu anterior a hiba diskushonnan kaba pasobra e reto aki ya kaba tabata latente pa motibo ku e minister anterior a a a haña su mes envolví den retonan ku kasonan penal. No a kontinuá ku e diskushonnan aki, nos a kontinuá ku e diskushonnan aki. Minister di Labor, Wendrick Cecilia, a duna di konosé tambe ku e kambio den e arbeidsmarkttoets lo trese mas efisiensia den e proseso ora di pidi un permiso laboral. Nos a hasi un revishon di nos merkado laboral. Nos a sinta ku diferente partnersnan sosial na mesa i nos a identifiká e esaki no ta un asuntu ku ta deskonosí pa ningun polítiko i sigur no pa Parlamento di Aruba i tampoko esnan ku ta forma parti di e órgano ehekutivo gobernashon di pais Aruba. ku nos merkado laboral ta konosé i ta karakterisá ku tin un skarsedat di di oferta laboral. Na e momentonan aki den konsulta tambe den rondanan di formashon institutonan òf entidatnan ku ta representá dunadornan di trabou manera un AHATA ku ta representá mas di 160 empresarionan lokal, mediano, chikito, pero tambe ATIA, pero tambe for di sektor privá dunadornan di trabou ta indiká ku na e momentonan aki e demanda laboral lokual ku tin mester na vakatura no tin sufisiente oferta lokal pa por akapará e demanda laboral i esaki ta krea un preshon, e ta krea un desbalanse entre bo demanda laboral i bo oferta laboral i esaki ta kousa un preshon ariba empresanan ku na e momentonan aki nan kalidat di servisio ta wòrdu afektá, aspektonan operashonal ta wòrdu ta bira difísil, pero tambe no solamente aspekto di kalidat di servisio, pero operashonal e kontinuidat di e empresa ta na peliger, pasobra un empresa ta ofresé un servisio, un produkto i na momento ku bo no tin sufisiente trahadó, bo no tin sufisiente personanan pa por forma parti di bo produkshon, bo no por kumpli ku e demanda ku e merkado ta pone riba bo, bo no por produsí sufisiente produkto, bo no por ofresé e servisio i nos ta wak esaki tambe na e kurason di nos ekonomia ku ta turismo. Esaki a kondusí na e kambio di maneho ku nos a disidí ku temporariamente pa parti di efisiensia di e proseso nos lo disidí ku nos temporariamente ta posponé e aplikashon di lokual ku nos a yama e arbeidsmarkttoets. I na mes momento frakshon di avp den parlamento a reakshoná riba un karta risibí for di minister di Hustisia indikando tres punto ku tin di aber ku e desishon ku a tuma di kambia e proseso di permiso laboral for di DPL pa Dimas. Parlamentario Carlos Bermudez ta indiká ku e puntonan no ta splika klaramente si e proseso di arbeidsmarkttoets lo sigui meskos den man di Dimas, mirando ku DPL ta usa un proseso di kontrol mas intenso. Parlamentario Bermudez ta sigui splika. Nos a risibí djis un karta ku tres punto ku no ta splika nos nèt nèt nada den e karta ei. Si nos para un ratu ketu na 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 por ehèmpel e tareanan ku ku DPL ta hasi awor aki. M'a tende Minister Cecilia menshoná mas o ménos kiko ku ta bai tin un proseso ku a ta puntonan ku nan ta atendiendo kuné awor aki. No, ami persona ta bisa bo tin ku atendé ku e puntonan promé ku bo sali tuma un desishon. Pasobra awor aki ami mes ta puntra mi mes kon ta bai para ku e bedrijfscontrole, inspectie, ku normalmente DPL ta hasi. DPL ta bai wak e area, wak e trabou, wak kon e situashon ta pa evitá ku bo ta haya mal uso, mal uso, abuso di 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 trahadornan. Kon ta para ku e asuntu di job center, kaminda bo ta bai match kiko mester, kiko mi tin riba merkado, kiko ta buskadónan di trabou, kaminda mi por match e trahadó ku e e vakatura, guia e persona pa e yega na su na su trabou. Anto kiko ta bai pasa ku esei? Anto si esei ta parti di plan, e ora nan mester a pone den un plan promé ku a sali tuma un desishon. Ku nos mester hende riba merkado laboral? Sí. Pero nos tin ku toets sí ta kiko nos mester, kende nos mester. Anto pasobra nan a kuminsá fasilitá e proseso kaba pa esnan di hotel, sektor hotelero. Esei nan a kuminsá fasilitá kaba pasobra nos tambe a sinta ku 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 a hata anke no por bisa tur kiko nos a papia, pero un di e puntonan ta bo sa trahador ta difísil pa haya. Pero e for no tin mas dunador di trabou ku ta buska buska trahador. Anto e kos di aki nos mester guia nan un proseso korekto kaminda tur hende ta yega na haya un trabou a base di un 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 kaminda, un proseso korekto manera mi a bisa kaba i bo mester tin un protekshon. Esei DPL tabata duna bo e protekshon dor di bay hasi inspeksi. Ku inspeksi por ta no ta bay na manera ku nos ta desea. Anto e ora nos tin ku gara e toro na su kacho. Nos tin ku bai inspeksi, nos tin ku bai wak e departamento i kiko ta pasando. Di manera mi a bisa, e por tin djaber ku ku maneho, kisas ta e maneho ta stroba nan di traha, e por tin djaber ku no tin e persona kapasitá ei den nan, e por tin djaber ku e persona ku ta ei den nan e falta e falta un poko guia, pero e ora nos tin ku yuda kaminda ku nos ta yuda pa e proseso por sigui kana su kaminda. I riba e situashon di e Rijkswet, parlamentario Otmar Oduber ta indiká ku e debe ku pais Aruba a krea ku Hulanda no ta solamente pa motibu di inkumplimentu di parti polítiko aki riba nos isla, pero polítikonan hulandes ku tambe a faya drástikamente den henter e proseso. Manera m'a bisa, Rijkswet ta poni riba mesa pasobra ta pone lomba di e pueblo Arubano contra muraya pa motibo di un pandemia cu a azota henter mundo y no pasobra cu Aruba tabatin un fayo. Y mi ta kere aki ta caminda cu un biaha mas nos ta haci un yamada na henter comunidad, politiconan general. Te awe nos ta wardando, 110 dia ta bayendo y a caba. pa un reunion publico cu nos a pidi ariba Rijkswet, siendo cu nos reglamento y orde di Parlamento ta bisa cu ta 30 dia cu nos ta violando esaki dramaticamente caba ariba un topico asina importante cu nos ta considera cu nos mester laga politica un banda, uni nos mes, mira kico a pasa cu e AZV, mira loke a sosode den e recorte aki cu a costa salud y bida di nos hendenan akinan na Aruba y no laga esaki bay ripiti un biaha mas pa loke ta trata e ley di Rijkswet. E referente na e rekorte di 60 miyon den e sektor di kuido, parlamentario Evelyn Wever-Croes ta pone den perspektiva kon a yega na e suma aki i kon e konfushon di parti di Hulanda laga Aruba perhudiká. Nos tur tabata sa ku ta Hulanda a imponé e 60 miyon. Tin deklarashonnan di e sekretario di estado Knops, despues Van Huffelen, asta deklarashonnan di presidente, minister presidente tempu ku tabata Rutte, Mark Rutte, tur ta bisa ta Hulanda a eksigí esei. CAFT tambe ta konfirmá esei. Loke nos no sa ta ken na Hulanda a inventá e kos aki. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra ora nos a drenta den pandemia anto nos a kumsa presta plaka di Hulanda, pasobra promé nos no tabata presta plaka di Hulanda, pero dor di pandemia frontera sera i nos no tabata haya entrada mas. Anto Hulanda a bisa nos sierto momento na mei, dje sinku di mei di binti binti, el a bisa nos, mi ta bai presta bo, pero mi kier pa bo kòrta den kuido. Nos a bisa, nos a bai bek, papia ku Xiomara, danki, ya si nos tin un kòrta den kuido pa nos haya shen i piko miyon presta pa por paga hende fase, pa paga supsidio di salario, pa pa tur e gastunan ku nos tabata tin, nos lo tin ku hasié, pero kuantu? Nan di sinku miyon. Bèrdat tabata tin un rapòrt di PricewaterhouseCoopers bieu ku tabata papia di sinku miyon pa aña. Nos di conchale cinco miyon pa aña nos mester por logra con tal nos haya shen y pico miyon cu nos tin mester cu na final a bira nuebe shen y seis miyon nos a presta di Hulanda no tur tur e lunanan. Ora cu nos a bisa ok ban ban den esaki Hulanda bin bek bisa e ta cinco e den den por escrito no papia verbalmente den reunion e ta ta cinco miyon pa aña ora e decision a bin bek el a bin cinco miyon pa luna cu ta sesenta miyon pa aña nos a bisa esaki nos no a palabra. Nos a bai puntra, No, niun hende ta kòrda, nan no sa ken a kambia di sinku mion pa luna pa sinku mion pa aña. Pero na e momento ei nos a papia di mei binti binti, ku e kasonan ta ta oumentando, nos ta ta e promé personanan ta fayesé, ekonomia a kuminsá deteriorá konsiderablemente. Nos no tabata tin atenshon pa keda pleita ken a bin kuné, Nos a bai weita kon nos ta hasié. Anto e ora nos a pidi AZV bai wak kiko bo por kòrta. AZV awe a konfirmá atrobe nunka nan yega 60 miyon. Mas haltu ku nan yega ta ta binti piko, mi sa 29 miyon ku nan por a logra kòrta den un aña. I despues ora ya kaba nos a gara forsa bèk, Aruba ya nos a sali for di e pik di e pandemia, e ora nos a bai bèk mesa ku Hulanda i nos a bisa nan nos no ta bai kumpli ku e 60 miyon. I esaki ta e motibu. No por, simplemente no por. Anto ora AZV bai den deliberashon ku nan i asina nan a sali afó ku no tabatin mester. Pero nan no ke atmití unda e eror a bai. Anto tin un señora, señora Helen van der Wal. Señora Helen van der Wal tabata miembro pa Aruba den CFT tempu aki. E tampoko sa ki momento e kos a bai di sinku mion pa luna pa sinku mion pa, sorry, sinku mion pa aña. pa sinku mion pa luna ku a bira 60 mion. I el a bisa esei den su diskurso dia ku el a dispidí komo e trabou di CFT, ku e trabou a kaba, òf su su parti a kaba, anto el a bisa esei tambe. Esei e ta keda p'e un página skur den historia, paso e a papia ku sinku over di sinku mion pa aña, nunka sinku mion pa luna. Ke me un kaminda na Den Haag un hende a bòlter'e, anto el a bira sinku mion pa luna, 60 mion pa aña, i ni e Ku ta hopi mas serka no por a haya sa nunka. I mas aki un rato, Pop Up News ta rekordá nos ku ya nos a drenta e temporada di kalor. Keda ku nos, nos ta bèk mesora ku mas notisia. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Temperaturanan ta subiendo y nos isla ta seco seco. Esey ta afecta nos seguridad, nos consumo di awa y coriente, nos salud y nos mascotanan. No ta por nada ta yama e periodo aki e temporada di calor. Siguientemente Web Aruba NV lo splica bo mas di loke ta calor den e segmento aki di Pop Up News temporada dies. Bo di para caba, ta birando mas calor atrobe. Nada nobo, pasobra tur aña, e lunanan di juni pa september, ta ariba di e temperatura promedio. No ta por nada nos yama e periodo aki e temporada di calor. Temperaturanan ta subiendo y nos isla ta seco seco. Esey ta afecta nos seguridad, nos consumo di awa y coriente y hasta nos salud. Y laga nos no lubida, esun di nos mascotanan tambe. Aña pasa, Elmar y web conhuntamente a lansa e website temporadadicalor dot com. Riba e website aki bo ta haya tur informacion cu bo tin mester pa ta bon prepara pa e periodo di cayente aki. Y naturalmente Asha por conta nos mas di e website. Hi Asha, con ta? Hey Sigurd! Wak, mi tin e website habrí. Nice. Aki e datonan di Meteo Aruba ta mustra ku e kuater lunanan aki ta hopi mas kalor ke otro lunanan, te ku un promedio di tres grado mas kalor, i e efektonan no agradabel ta hopi rekonosibel. Durante e lunanan di kalor, e riesgo di deshidratashon òf di zonnesteek ta muchu mas grandi, no solamente pa bo mes, pero sigur tambe pa gruponan vulnerabel manera hende grandi i babynan, òf ke hubo di nos bestianan di kas. Pero tin mas. E chèns riba kandela di mondi ta mas grandi, e kalor ta hasi bo mas slow i inaktivo i ta birando mas i mas difísil pa tene bo lugá di trabou òf kas dushi fresku. Hmm, dus konsumo di koriente tambe ta subi. Asina mes. Hendenan masalmente ta usando airco, fan y sistemanan di friamento y esey ta causa un maximo den consumo. Mescos ta conta pa awa. Durante e temporada di calor, consumo ta subi drasticamente y esaki no solamente t'e caso na Aruba. Mexico, Merca y India tambe ta experiencia e problemanan di calor aki. E temporada di calor ta mas cu djis un par di dia cayente. E ta un temporada caminda nos como comunidad mester traha hunto pa cuida nos mes y otronan, pero tambe nos medio ambiente. Ok. Wel, ta recomendabel pa tur hende tira un bista riba e website. Einan, diferente instancia ta splica e consecuencianan y bo ta haya hopi tip concreto, hopi practico. Asina mes Sigurd. Pues ya bo sa. Check e website y sea prepara p'e temporada di calor. Te otro biaha! E Kerato de Internacional ta buscando mas evidencia di accidente cu sosode cu e barco Mexicano na New York. Tambe expertonan di salud ta indica cu e organonan di porco por ta compatibel cu organon humano. Nos ta conta bo mas ora nos bolbe. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Den nos bario ta conta bo caracter di e bario, su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba, no perde! world! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y den segmento internacional, Merca pasa un ley cu proteha victimanan di loke ta yama deepfake explicito. Ademas, e Comision Nacional di Seguridad y Transporte di Merca ta buscando mas evidencia di incidente cu a pasa cu e barco mexicano na Brooklyn, New York. Tambe porco por ta e solucion pa reduci escasez di organonan humano, Aldrich Werleman cu e detayenan. E lei federal na Merka awor ta protehá víktimanan di deepfakes eksplísito. Presidente Donald Trump a firma un akta resientemente ku ta permití víktimanan tuma akshon legal kontra esnan ku ta kompartí potrèt òf videonan eksplísito falso online sin konsentimentu. Nos kolega Cheryl Hubbard tin mas. President Donald Trump, alongside the First Lady, signed the Take It Down Act today. The federal law will criminalize the sharing of non consensual, explicit deep fakes, images in which a person's face is superimposed on a nude body using artificial intelligence without their permission. The president says anyone convicted of intentionally distributing explicit images without the subject's consent will face time in prison. We will not tolerate online sexual exploitation, and especially it's gone on at levels that nobody's ever seen before. It's getting worse and worse, and I think this is going to hopefully stop it. First Lady Melania Trump said the law was a powerful first step in protecting America's youth. As First Lady, my Be Best initiative is focused on improving children's well being, encouraging kindness, and creating a safer online environment for our youth. Today, I'm proud to say that the values of Be Best will be reflected in the law of the land. The law will also require tech platforms to take an active role in combating the issue, requiring them to remove such images within 48 hours of being notified about them. The Take It Down Act will protect victims of digital exploitation, hold internet platforms accountable by requiring them to remove such imagery from their platforms. The act received bipartisan support in Congress. The yeas are 409, the nays are 2. I'm Sherelle Hubbard reporting. Investigadornan ta buscando e contestanan di kico por a causa cu e barco Mexicano a accidenta contra e brug na Brooklyn, New York, caminda dos marinero a perde nan bida. E barco tabata ariba un tour rumbo pa Islandia na momento cu el a dal contra e monumento iconico na New York. Nos colega Maribel Gonzalez tin e informe. New Yorkers strolling the Brooklyn Promenade stunned as a Mexican naval training ship slams into the Brooklyn Bridge. Until the boat actually hit the bridge, we didn't, I don't feel like anyone discerned the danger of of the situation. Flavio Moreira was walking with his family Saturday night and caught it all on camera. Yeah, it, it hit it, and there was a, like a little bit of commotion. On board the ship, two Mexican crew members lost their lives and more than 20 were injured. A senior official says the captain told investigators he lost steering after the rudder stopped working. A los jóvenes, pues nuestro cariño, a sus familias. Mexican President Claudia Sheinbaum shared her condolences with the families of those killed. She says Mexican authorities will conduct their own investigation. Meanwhile, investigators with the U.S. National Transportation Safety Board are in New York, where the ship's data recorder is expected to reveal crucial information. We will be looking into three main areas while we're on scene. First being the crew and the operation of the crew, the vessel and the condition of the vessel, and finally the environment, and that includes the weather. As for the bridge, it's back open after a temporary closure. Information is that there was no any major damage to the bridge. I'm Marybel Gonzalez reporting. I resientemente ekspertonan a analisá kon porko por yuda den eskases di órganonan humano, mediante loke ta ta yama xenotransplante. Diskubrí kiko ta e similaridat i diferensianan di loke ta hasi ku e órganonan di porko por ta kompatibel ku humano. Some scientists think this animal could be the solution to our organ shortage crisis. It's called xenotransplantation, using animal organs in humans. But why pigs and not other animals? Let's start with size. Pigs are anatomically similar to us, so an organ from a 150-pound pig is actually a pretty good size for the human body. In fact, we've already been using pig heart valves in humans for decades. Then there's scale. Pigs are born in large litters, so you can get 10 to 12 animals growing to human-compatible size within 6 to 12 months. A primate, on the other hand, could take 20 years to grow to the right size. And like us, usually only have one offspring at a time. Now, evolutionarily, pigs are farther away from us than primates. That's actually a good thing. That's because almost all the viruses that infect pigs don't infect humans, reducing the potential spread of disease. Pigs can also be raised indoors, which allows donor pigs to live in pathogen-free environments, further limiting the spread of disease. But pigs aren't a perfect fit. Scientists actually have to edit them to be more genetically compatible. This lowers the chance the organ will be rejected by the human body. Xenotransplantation alone may not solve the organ shortage crisis, but it could save lives and even be an important scientific bridge to a bigger solution. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.